Good morning, Aray pa. Good morning mga kasamtang. Okay na kita at kinaabat. So, niyan magpapa raffle kita, mapadayon kita nga niyan gihapon bubuhaton tat manihan. Okay, kay para makagatag kita kalungan ni sticker. Oh. Mga pan-snack. Kaya tayo provide pan-snack lanay ha. Ang mga aton sing pa magigiting ano nga baga followers. Syempre kinanglan naka-follow ka akon kay para ma-update ka nga naka-share ka naton video para gihapon ang iba makabulig kay para marisyo, gusto ko marisyo kita nga na happy bisan nadala ka mo iyubalay magiging malipayon gihap ka mo nakakabulig ka mo para naton raffle kay kun iba kun mga harayo syempre di rin nakakaabot kun hanira harayo. So ang chance nera nga dahan raffle anera chance kay kun di man nera makakuan manihan kay manihan talaga nagawas talaga na kuan labi na kun may da mga baga disable baga burod baga PWD makuri. So adto kita iton roleta syempre para gihapon nera makatagamtaman aton panisnak amiton. So sunod maharayo gud kita kay para may da mga nagre-request diha pa marabot, may nagre-request na tuaharo, may da nga ni kuno Manila pero sunod na ito kay kun banga kumat kita Manila pumasyada kita otro ngan may daghapon mga pasamar may daghapon didi pa kadtuha may southern ngan didi gihapon pa urmok damot aton mga followers gihapon didto. Pero soon ito kay sige tatlakat-lakat salit pagbantay-bantay kay may nagpapamulay. So good morning ngayon mga kasamtang. Salamat niyo pag-follow akon maharani natin kay itaton ng followers. So adto mas durod ako nga pahali pa itaton mahatag kun baga dumurod ako na naton followers para hay iyo. Ini nga pamulay parahan nga tanan bulig basta na sunod lahan criteria I mean han instruction ito ha mga kasamtang. Good morning hayong tanan. Shout out kan Dayna Casanillo Sinulong. Hello Dayna, good morning. Kan Louie Lansal, good morning. Apalugad liwat sir samtang boy pa din. Oo niyan mapamanihan kita kun hain kay kikita unta hain it pinakadamong kuan comment. Kikita ko tot pinakadamong comment kun hain na lugar. Katas makadto kita dito. Pero kun ani ba to agrayo so ada mga norte Tacloban Tulos ada kita mabawil at para era iton roleta para makakuan hara iton roleta makabulig de para fair ba at least nga tanan ba kita nga tanan may chance nga tanan bisan kay iton iba itmanihan talaga at urog na nakakakuha nakamotor nakamotor lat urog nakakakuha talag sala iton nagbabaktas kay makuri talaga hiya. So ito nagro-roleta kita para iyo para naton mga followers. Si AJ Amiel Javillana Nobeda, good morning. Santa Fe idol. Oo basta makakadagata Santa Fe wala problema nga tanan kakadtuan ta at your request basta makalugar kita. Soon ito, very soon. Permanente ako ito nasa ngayon. Very soon, pag drop mo di Santa Fe, ako lang ikaduhan na nakakuha taga pasrana na logod. Ikaw ngayon na dun ni kaduhan. Dumao pa, no? Sige la, sunod. Kay bangin, ikaw na good talaga. Waray pa kasi ako makatagamtam manihan tayo doon samtang buhay pa. Very soon, sering pa. Para ba itong kuhan, raffle ba? More entries, more chances of winning. Paano ka magdadaog kung diri ka magkikita video or diri ka ma-participate? Paano ka magdadaog, di ba? Ito. So, pangatanan nga aton pakuri, may dahito ginangad, nakukuha, may dahil nahihingad tuan. Para ba't kuan?
baga darahunon nga nasreng pag may tiyaga, may nilaga. Amo ito niya, Louie. Good morning nga iyo. Niyan ha, maruleta kita nganhin mamanihan. Dudublihon ta kay pira kaadlaw. Baga nabitin-bitin kita, kuan ako, baga nagluyan naklawas. Sungod na nataratihan ako, hanakon na anamon set up, anang sound system. So, ito. So, mapadayon kita. Adi kita didiha among budiga yan na. Good morning ngayong tanan. Good morning. Keep safe and God bless. Happy New Year in advance sa iyong tanan. Stay tuned para niyan han aton mga pamulay.